Good morning, good afternoon. As you can see, I greet everybody. Ga, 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 ga. So, I just say make I say hi to una. So, una come follow me eat my rice. Abi? Happy New Week, my people. So, una know my name. My name na Chef Lovett. No Solo Africa TV. Cheers. All obedient children, mama, papa, auntie, brother, pikin. I cheers everybody. I twale for everybody, my people. Yes, so, we dey plenty. We dey pay them. We continue dey plenty. Hey! Obedient children. Hey! See Benin. Everywhere full. Oh, my people. Benin, I twale for all of una. I greet everybody. Hey, all obedient children, I greet una. This is Mama, obedient mama from Europe. Okay? Yes, so Edo, na him wey last. Oba Atokpe. He say, ke, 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 Benin. I dey happy, my people. You know why I dey happy? Obedient. All of us will be obedient. Me. And when I see the man, I may I be obedient. My people, una come follow me eat o. This call for celebration. We don celebrate. Hey! Join me to eat. Ona agba eni, ah? Maya yi. Awe fork na, e fork atinya. Iye muize. Obo. Abubo. Muna join me. Wado de ba meri ba ege. Awari emi. Ege ro. Wa de ba meri zena. E plenty o, but I no go too eat am. I no go eat all of them finish. But. And the thing dey jolly me for body. When I see obedient children for Facebook, when I see them, oh my God, e just be like say make I dive, make I come meet una for there. Na there I dey now. Una no worry. Whether the devil like it or not. If dem say make dem change or make dem make wuruwuru for the vote, dem don see thunder before. Europe here, thunder dey exist. E go see, e go go fall for their house. Eh? Say dem wan change wetin? Say make Ma Obi no win. E go win. When our Baba don say yes. I didn't see, no, look, to be frank, Benin una too much. Wanna share this video. Benin una too much. Ah! I love everybody, and I love that match when I match that day. Okay. Now yesterday, I been there for yesterday. Look, God go bless all the youth. God go bless everybody. As all of una dey there, na the better of Nigeria na we dey fight for. Even when we dey, when we still dey this diaspora, we dey Europe, we still dey fight for better Nigeria. Because if e good, no be only una, even we. That's why we go use anything wey you get, make we take fight. Make we take, that is, una know wetin I wan talk. Because iye kolu obo me yari ba mege. Wadogun me ri ba? Awari emi. I don eat am finish now. Ye ko awe, ye ko awe obo me here. Na so we want make Nigeria be for us. Make our Nigeria make e dey send for us for good, not for dead, not for sickness, not for killing killing, not for all these bad bad people. All these our old Avedion wey say ni raga. Make dem comot. The young shall grow. Dem don grow. So una take over. Una join me o. Cheers, my people. We no dey carry last o. Benin, when I see am, huh? I no quick enter Facebook. When I come see am, I say no. I must celebrate with una. Me, I like better thing. Me, I wan make that man win. Yes, so all of us go enjoy am together. Eh? We no go dey die forever again. Eh? Uh-huh. No. I just pack the last for something o. I no fit am o. The happiness just make me pack am put anyhow e be. Oh, join. Awari emi, egero. Look, all obedient children, to be frank. God go bless all of una. The youth, God go bless all of una. God go dey protect all of una for that Nigeria. And our king of king, that is Oba Tokpe. My people, I really love wetin una do for Benin, 'cause me, I be Benin. Obi Edris say, hey, I must proud for my own Benin. Edo, Edo Odio. Una no vex for me o. I feel ebo, ebo. E fuck it, man. E ore man. Obona. Wa wa yari ene. Wow. Yes. So na him, my people. So obedient children, God go bless una. I no wan make this video long. Una share am for me, okay? Eh? So, una join me eat my rice. So I call everybody, all obedient children, come follow me eat with happiness, with joy. Okay? So, una take care of una self, eh? I will see una again for my next video. Una share my video. One love and peace and love. Okay? Ciao, my people.